päevast, head Roma klubi liikmed ja metsasümpoosiumist osavõtjad. Kena tormist neljapäeva. Metsandus küsimusi siin saalis arutatakse üsna tihti, et on hea näha, et tänagi hoolimata sellest keerulisest olukorrast meid üsna arvutusi siia saanud on. Ja põhjuseid selleks annab mitte seekord see, mis meil parasjagu metsas endal toimub, vaid see, et mis siis selles Euroopa Liidu raames plaanitakse metsadega edaspidi ette võtta. Metsastrateegiat kui sellist Euroopa Liidus tegelikult seda uue roheleppe valguses tegelikult ju veel sellised käega katsutaval kujul ju veel olemas ei ole. Et täna me räägime ka nendest nopetest, mis on sinna roheleppesse kirja saanud ja proovime arutada siis, et mis nende vähegi teadaolevate eesmärkide osas võiks Eesti seisukoht olla. See roheleppe räägib umbes tõesti 5 punktis ka üsna konkreetselt metsast. Nendest teemadest saame siin juba paneelis istekoha sisse võtnutelt üsna peagi teada. Aga eks seda metsandust mõjutab järjest rohkem ka kogu muu poliitika, keskkonnapoliitika laiemalt, kliimapoliitika laiemalt, et eks see metsandusest oodatakse hästi palju ja metsandus peab pakkuma hästi palju lahendusi või järjest rohkem lahendusi. Roheleppele kui sellisele Eesti on oma seisukohad kujundanud, et kui minu ettekandes oodati, et millised on riigi ootused roheleppe metsastrateegiale, et siis mõned nendest on valitsus juba heaks kiitnud. Kui ma ütlesin, et seda roheleppes metsandust kasutatakse või käsitletakse kaude, siis kahtlemata läbi kliimaeesmärkide järjest rohkem, eks valitsus on leidnud, et me peame arvestama seda sama riiklikku eripära, eks ajalooliselt kujunenud maakasutust, looduslikke ja klimaatilisi tingimusi, et see on nagu selline ütleks tegelikult standard, et mida ütlevad vist kõik liikmesriigid, et arvestage sellega, kes me oleme ja kust me tuleme. Et see ei ole ilmselt midagi uut. Metsanduses võiks öelda ka, et me soovime jätkata selliste majanduslike võtete kasutamist, millega siis pikas perspektiivis oleks võimalik anda kõiki neid loodusest ja metsast saadavaid hüvesid. Lisaks metsade tootlikkust suurendada, kasutada puitu, siduda süsinikku järjest rohkem, varu kasvatada, järjest suurenevad ootused. Et seda on valitsus ka tegelikult juba suures pildis öelnud. Läbi kliimaeesmärkide ka taastuvenergia kindlasti sellel on oma osa. Ja metsal samamoodi, eks puitse biomassi kasutamine, kes jälgis eile, oli üks Erametsakeskuse poolt korraldatud seminar, kus ka Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium selgelt hindas, et puitse biomassi järgi kuskile vajadus kaduma ei lähe, tuleb ilmselt juurde teisi taastuvaid energiatootmise võimalusi, päike, tuul, aga see ei suuda katta ilmselt kõik taastumatutest allikatest pärit energiat, et puidul nähakse endiselt stabiilselt suurt rolli just taastuvenergia osakaalus ka edasi. Ja elurikkuseks samamoodi meil on seisukohad olemas valitsuse poolt jälle, et see loodusvarade kestlik kasutamine siis täiendavat elurikkuse ohtu ei tohiks kujutada ja edaspidi võiks siis pöörata rohkem tähelepanu ka ökosüsteemide taastamisele. Ja sealt sujuvalt
võikski üle minna sellele, et mida siis roheleppe edasi meile toob. Ridamisi uusi algatusi Euroopa Komisjoni poolt tulemas on. Üks nendest siin kevadel sai juba välja kuulutatud komisjoni poolt, selle nimeks oli Euroopa Liidu elurikkuse strateegia. Selle kohta on öeldud ka, et kui uus metsastrateegia tuleb, et siis see peab paljuski lähtuma sellest elurikkuse strateegiast. Seal on palju selliseid eesmärke, mida on sisustada täna tegelikult üsna keeruline, et see on ka selline nagu hästi laiade eesmärkide kogum. Võib-olla kõige rohkem nagu sellist tagasiside on saanud see eesmärk maismaa pindalast Euroopa Liidus üleselt siis 30% kaitsta ja merealadest samamoodi 30%, millest omakorda siis peaks olema 10 rangelt kaitstud. Samas me teame, et väga hästi ei ole defineeritud see kaitse ja liikmesriikidel, nii ka Eestis tegelikult on üsna palju segadust praegu, et eesmärgina väga üllas, mis seal taga täpselt on tegelikult veel päris hästi ei tea. Elurikkuse strateegia Eesti seisukohad veel lukus ei ole. Valitsus kavandab, kui nüüd ministeeriumitega veel kooskõlastused saavad selle nädalaga lukku, siis valitsus kavatseb seisukohad kinnitada järgmisel neljapäeval, et siis neid ka edaspidi aruteludes väljendama asuda. Et iseenesest me pooldame praeguse nagu välja öeldu põhjal seda üldist eesmärki, aga me tahame ka teada, et mis see endast kujutab ja me näeme, et just nagu meie seni tehtud pingutused ei tohi saada karistuseks, vaid kuna me oleme üsna palju juba teinud, et siis teised peavad selle võrra rohkem edaspidi tegema, mitte nii, et need, kes on juba hästi palju teinud, peaksid edaspidi väga palju panustama. Ja loomulikult peame samamoodi lootma, et meie eripärasid siis ka arvestatakse, et nende seisukohtade kaitsmisel. Seda metsandusstrateegiat mõjutavatest algatustest kahtlemata ka biomassi kasutamine ja taastuvenergia direktiiv seda metsakasutust ja kasvatust mõjutab. Kuigi hiljaaegu sai säästuskriteeriumid kinnitatud, siis uus komisjoni koosseis on nagu selgelt märku andnud, et nad tahavad seda uuesti avada. Ei ole küll öeldud, et mis täpselt see probleem on, aga kindlasti kui seatakse suuremad eesmärgid, siis vaadatakse ilmselt kogu kliimapakett üle. Samamoodi metsa mõjutab ka maakasutus. Maakasutusmuudatuste järgimiseks on see LULUCF-i määrustik, mis on öeldud samamoodi tuleb avamisele. Eks see jälle tekitab arutelusid ja küsimusi, mis on õige. Täna me veel ei oska seda nagu prognoosida, kuhu suunas siis täpsemalt. On öeldud ka tegelikult, et puidul nähakse väga suurt rolli kliimamuutustega võitlemisel ka eilses kõnes olukorrast siis liidus. Komisjoni poolt öeldi välja, et puidul on oluline roll ka kliimamuutustega kohanemisel ja sellega võitlemisel, et puitu kui taastuvat ressurssi ikkagi osatakse järjest targemini ka ehituses kasutada ja seda tuleks teha. Meil on tulemas ka järgmise perioodi ühtne põllumajanduspoliitika, mis aitab mõningaid kliimaeesmärke ellu viia. Et on öeldud, et mingi 40-45% nendest meetmetest peaks minema kliimale. Seal all põllumajanduspoliitika all ka mitmed metsameetmed. See, kas Eesti hakkab metsastama nüüd põllumaid, ei oska öelda, kas vajadus selle järgi on või mitte. Paljud Euroopa Liidu liikmed kindlasti hakkavad seda tegema. Kas meil tulekahjude vastu on vaja võidelda, on ka küsimus. Kindlasti Euroopas on väga palju regioone, lõuna pool rohkem, kus seda on vaja teha. Meil kindlasti on oluline, et piisavalt püsivad oleksid metsad ka erinevatele kahjustajatele. Et sellega kindlasti usun, et ka läbi selle põllumajanduspoliitika tuge leiame.
Üks küsimus võib-olla enne kui lõpetan on selline signaal, mis on komisjoni poolt tulnud selle metsastrateegia valmimisele eelnevalt. Ütleme nii palju ka, et see strateegiaga on lubatud välja tulla järgmise aasta esimeses kvartalis. Räägitud on veebruarist, räägitud on võib-olla hilisematest aegadest, eks siis selgub. Aga üks asi, mis komisjon juba nagu öelnud on see, et kui seni on metsandust peetud nagu liikmesriikide selliseks subsidiaarseks õiguseks ise paljuski suunata seda, et siis kahtlemata need ootused metsadele ja metsandusele on järjest suurenenud. Kõik soovivad metsasektorist midagi saada. Et see on tekitanud sellist tekitõmbamist päris palju ja komisjon on öelnud, et see subsidiaarsuse põhimõte metsanduses on pigem eilne päev. Et nüüd hakkame meie ette ütlema, mis on õige ja mis võib-olla nii väga õige ei ole. Ei ole küll ametlikku sellist statementi selle kohta tulnud, aga üpris kõrgelt komisjoni ametnikud sellised vihjed on andnud. Et siis seda enam tegelikult me peame ümber mõtestama, et kuidas Eesti ka osaleb metsapoliitika kujundamisel. Et see vajabki selliseid arutelusid nagu siin täna, et olla valmis ka siis oma riigi seisukohta esindama juba tegelikult Brüsselis, kus siis järjest rohkem ka metsandusalaseid otsuseid edaspidi tehakse. Nii, siin mina lõpetan. Aitäh ja loodame, et tuleb väga sisukas ja metsanduslik sümpoosium täna. Aitäh!